pasa? ¿Quién es esa niña? ¿Qué pasa, papá? Caballito, ¿cómo estás? ¿Qué cosa más guapa? ¿Quién es este, papá? ¿Ah? Ay, carajo, qué cosas más hermosas. Ah, vamos. Buena niña. Va, llegó papá. Epa, llegó papá. Ay, carajos. ¿Qué pasa? Ven aquí, Sacha, pez. Qué guapa mi niña. Preciosas. Preciosas. No te echaba de menos, ¿eh? Cabrona.